हेलो। तो आज हम एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं, वो है ओजोनोलाइसिस। तो ओजोनोलाइसिस अगर हम नाम से देखें, व्हाट इज ओजोनोलाइसिस? ओजोन मींस O3, ओके, विच इज एन एलिमेंटल फॉर्म ऑफ ऑक्सीजन, एंड लाइसिस इसका मतलब क्या होता है? ब्रेकिंग। ठीक है, वो ओजोन की मदद से we are trying to break some compound. Now what is that compound? That compound is an unsaturated sp2 carbon. So it can be unsaturated carbon which can be sp2 or sp. What does this mean? This means that it can be an alkene or an alkyne, right? So let's get into the reaction first. हम एक बार देखते हैं कि reaction कैसी होती है. Reaction. If I take reaction, what I take, let's say I have an alkene. I'm not putting what are the groups for now. Now alkene, I want it to react with ozone. हमें क्या मिलेगा इसमें से? हमें इसमें एक पहले ओजोनाइड फॉर्म होता है. So there is an ozonide formation first. अब ये क्या है? This is an explosive compound, right? But this is also a stable compound. Okay, so अगर ये stable है तो ये हमारा क्या होगा? इंटरमीडिएट होगा. So इंटरमीडिएट क्या है ओजोन रिएक्शन में? ओजोनाइड. So this is known as intermediate. Now this intermediate can give us what? Now I can use different groups at this arrow. एंड उस डिफरेंट ग्रुप से मुझे पता चलेगा कि मुझे किस तरह का फाइनल प्रोडक्ट मिल सकता है. पर अगर मैं जनरल बात करूं तो क्या होता है? जैसे जिंक H2O होता है, जिंक इन वाटर होता है, तो इससे हमें क्या मिलता है? इससे हमें मिलता है कार्बोनिल. ओके, तो अगर हम रिएक्शन के मैकेनिज्म में जाने की कोशिश न करते हुए शुरू में सिर्फ हम रिएक्शन को समझें कि हमें हर बार देखो आईआईटी के एग्जाम्स में, किसी भी एंट्रेंस एग्जाम में हमारे पास टाइम नहीं होता है कि हम रिएक्शन के मैकेनिज्म से उसका प्रोडक्ट निकालें. तो हमें रिएक्टेंट से प्रोडक्ट बनने के लिए एक शॉर्टकट चाहिए होता है. अब अगर हम देखें इस एल्कीन को, तो एल्कीन के पास है C डबल बॉन्ड C. ठीक है, अब क्या हो रहा है? टोटल कार्बन कितने हैं? 1 2 3 4 5 6. तो यहाँ पे 6 कार्बन है. बट अगर हम यहाँ देखें एक हर एक प्रोडक्ट में, तो यहाँ पे कितने कार्बन है? 1 2 3 4 5. सो 1 2 3 इन वन ऑफ द मॉलिक्यूल. तो अगर हम देखें तो ये यहाँ से बीच से कटा हुआ है. ओके, तो अगर हम इसको समझने की कोशिश करें कि प्रोडक्ट कैसे बनता है, हमें एल्कीन लेना है. सो वी हैव द एल्कीन विद अस. व्हाट वी विल डू, हम बस इसे ब्रेक करेंगे बीच से. हम क्या करेंगे? इसे बीच से ब्रेक करेंगे. दोनों डबल बॉन्ड तोड़ दो. सो एल्कीन के दो डबल बॉन्ड, एल्कीन के दो बॉन्ड छूटेंगे, 1 सिंगल बॉन्ड एंड 1 डबल बॉन्ड, और उस डबल बॉन्ड की जगह पे C डबल बॉन्ड O लगा दो. दैट्स इट, हमें फाइनल प्रोडक्ट मिल गया. इस तरह हमें फाइनल प्रोडक्ट सिर्फ रिएक्टेंट को देख के निकालने आना चाहिए, राइट? तो ये हमारा हो गया प्रोडक्ट के बारे की बात. अब इसमें अलग तरह के प्रोडक्ट्स भी बनते हैं. कब एसिड्स बनते हैं, कब अल्कोहल्स भी बनते हैं. तो अगर हमें समझना है कि कौन सा रिएजेंट यूज हो रहा है और उसके क्या फाइनल प्रोडक्ट्स बनते हैं, तो हम एक बार थोड़ा मैकेनिज्म में जाते हैं. सो इफ आई टॉक अबाउट द मैकेनिज्म ऑफ द रिएक्शन, राइट, सो एक्चुअली आई एम टॉकिंग अबाउट द मैकेनिज्म. हम देखते हैं मैकेनिज्म को. हमें समझना होगा कि कोई भी अगर कहाँ पे पॉजिटिव रीजन आ रहा है, वहां पे एक नेगेटिव चार्ज अटैक करेगा या कोई न्यूक्लियोफाइल अटैक करेगा, और अगर कहाँ पे नेगेटिव रीजन है वो किसी पॉजिटिव रीजन को ढूंढेगा. सो ये एक रूल हमें याद रखना है जब भी हम रिएक्शन मैकेनिज्म कहीं का भी या किसी का भी समझने की कोशिश करते हैं. तो अगर हम इसकी मैकेनिज्म समझें तो इसमें भी ऐसा ही होना है. शुरू में अभी हमारे पास दो रिएक्शंस क्या है, रिएक्टेंट्स क्या है, एक है एल्कीन
अब एल्कीन की हमें क्या प्रॉपर्टी पता है, एल्कीन क्या होती है, इलेक्ट्रॉन रिच, ठीक है, इसके पास एक डबल बॉन्ड है, तो दिस इज एन इलेक्ट्रॉन रिच कंपाउंड। अगर मैं ओजोन के स्ट्रक्चर की बात करूं तो ओजोन का स्ट्रक्चर किस तरह होता है, सो दिस इज एन O डबल बॉन्ड O एंड अ सिंगल बॉन्ड O। अब इतना याद रखिए कि अगर वैलेंसी से ज्यादा कोई अगर बॉन्ड्स बनाता है तो उस पे आता है पॉजिटिव चार्ज, अगर वैलेंसी से कम कोई बॉन्ड्स बनाता है तो उस पे आता है नेगेटिव चार्ज। तो क्या कहा मैंने, वैलेंसी से ज्यादा बॉन्ड्स, इसके ऊपर क्या आएगा, पॉजिटिव चार्ज। अच्छा, इसमें भी एक्सेप्शंस होते हैं, जैसे वैलेंसी से ज्यादा सल्फर या जिसके पास एम्प्टी ऑर्बिटल्स होते हैं वो बना सकते हैं, इन दैट केस उन पे पॉजिटिव चार्ज नहीं आती है। बट ये मैं जनरली जो ग्रुप्स के इनिशियल में होते हैं, जैसे ऑक्सीजन हो या फिर नाइट्रोजन हो, उनकी मैं बात कर रही हूँ। इसके भी हम देखेंगे, वैलेंसी से कम बॉन्ड्स, ये क्या, उस पे क्या आएगा, नेगेटिव चार्ज। अगर हम ये रूल इस पे अप्लाई करें ओजोन पे, तो ऑक्सीजन की वैलेंसी कितनी है, 2, पर ये जो मिडिल वाला ऑक्सीजन है ये टोटल 3 बॉन्ड्स बना रहा है। अगर 3 बॉन्ड्स बना रहा है मतलब क्या कर रहा है, वो वैलेंसी से ज्यादा बॉन्ड्स बना रहा है, तो इस वाले ऑक्सीजन पे क्या आ जाएगा, पॉजिटिव चार्ज, राइट। अब इसकी भी वैलेंसी 2 है, बट ये कितना बना रहा है, एक ही बॉन्ड बना रहा है, तो वैलेंसी से कम बॉन्ड्स हुए, तो अभी इसके पास क्या होगा, एक नेगेटिव चार्ज, राइट। तो दिस इज हाउ द स्ट्रक्चर ऑफ ओजोन इज। अब अगर इसके पास पॉजिटिव चार्ज है और अगर तेरे पास कहाँ पे इलेक्ट्रॉन रिच एल्कीन है, क्या मैं डायरेक्ट इस ऑक्सीजन पे अटैक करा सकती हूँ क्योंकि वहां पॉजिटिव चार्ज है, नहीं करा सकती हूँ। क्यों नहीं करा सकती हूँ, क्योंकि इस ऑक्सीजन के पास ऑलरेडी जितनी वैलेंसी बनाता है उससे ज्यादा इसके वैलेंसीज फुल हो चुकी है, इसका ऑक्टेट भी कंप्लीट है। अगर हम इसके नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स काउंट करें तो कितने हो जाएंगे, 1 2 3 4 5 6, इसके अलावा इसके पास एक लून पेयर होता है 7 8, सो द ऑक्टेट इज कंप्लीट। ओके, अगर ऑक्टेट कंप्लीट है इस वाले सेंटर वाले ऑक्सीजन का, तो ये तो अपने बॉन्ड्स बनाए गए नहीं, ऑक्टेट बनाने के लिए बॉन्ड्स बनाए जाते हैं। तो जब भी ऐसा कोई पॉजिटिव चार्ज हो जहां पे ऑक्टेट कंप्लीट है फिर भी उसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज हो, इन दैट केस वो क्या करेगा, ये अपनी पॉजिटिव चार्ज को बैलेंस करने के लिए इससे इलेक्ट्रॉन्स लेगा और इससे इलेक्ट्रॉन्स लेगा, राइट। अब ये तो खुद एक नेगेटिव चार्ज है, तो एक इलेक्ट्रॉन रिच तो इलेक्ट्रॉन रिच पे अटैक नहीं करेगा, तो इलेक्ट्रॉन रिच कहाँ अटैक करेगा, यहाँ पे। क्यों, क्योंकि यहाँ पे उसने हल्का सा डेल्टा प्लस लाया है, इस पॉजिटिव चार्ज की वजह से यहाँ पे भी डेल्टा प्लस आ गया है, ठीक है। समझने के लिए हम ऐसा समझ सकते हैं। अब ये इलेक्ट्रॉन रिच एल्कीन, अब मुझे पता चल गया कौन से सेंटर्स है, ये है मेरा इलेक्ट्रॉन रिच सेंटर, ये है मेरा इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट सेंटर। अगर ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट सेंटर है तो ये यहाँ पे अटैक करेगा, तो ये कार्बन और इस ऑक्सीजन में बॉन्ड बनेगा। अगर ये अभी यहाँ पे इसके पास नेगेटिव चार्ज है तो ये इलेक्ट्रॉन रिच है, अगर इसने ये दो डबल बॉन्ड्स, इस कार्बन ने ये दो डबल बॉन्ड्स यूज कर लिए इधर बॉन्ड बनाने के लिए, तो यहाँ पे डेल्टा प्लस आ जाएगा, ठीक है। तो अगर यहाँ पे डेल्टा नेगेटिव है, यहाँ पे डेल्टा पॉजिटिव आ जाएगा। अगर डेल्टा पॉजिटिव आएगा तो ये नेगेटिव चार्ज अटैक करेगा इस पे, ठीक है। ऐसे कभी बनता नहीं है एल्कीन में, एल्कीन नेवर हैज द सेपरेशन ऑफ पॉजिटिव एंड नेगेटिव चार्जेस। दिस इज जस्ट टू अंडरस्टैंड व्हाट हैपेंस in a concerted mechanism, right? So it is not actually delta negative and delta positive, okay? So अगर हम इसका फाइनल बनाए कि क्या बनता है, now what this will give, so this is C single bond C, right? So this is there, एक डबल बॉन्ड यहां नहीं रहा। अब ये ऑक्सीजन और ये वाला कार्बन एक बॉन्ड बना रहे हैं, तो यहाँ पे एक बॉन्ड आ जाएगा ऑक्सीजन और कार्बन का। वेट, आई मेक दिस अगेन। ओके, नाउ व्हाट आई एम सेइंग, दिस इज एन एल्कीन, राइट।
नाउ दिस इज अ बॉन्ड फॉर्म बिटवीन दिस कार्बन एंड ऑक्सीजन, तो यहाँ पे एक बॉन्ड बन जाएगा. नाउ दिस इज इंटैक्ट विद दिस ऑक्सीजन. दिस ऑल्सो हैज अ ऑक्सीजन बॉन्ड, और ये इलेक्ट्रॉन रिच एल्कीन यहाँ से एक ऑक्सीजन के साथ बॉन्ड बना लिया. सो दिस इज द अदर बॉन्ड. ओके, नाउ इफ आई हैव दिस, अगर हम ये देखें तो ये जो इलेक्ट्रॉन का पेयर है ये इस ऑक्सीजन पे चला गया है, तो इलेक्ट्रॉन पेयर मीन्स अ नेगेटिव, नेगेटिव पॉजिटिव मिलके क्या बन जाएंगे, न्यूट्रल हो जाएंगे. तो इस ऑक्सीजन पे कोई चार्ज नहीं आएगा. इस ऑक्सीजन ने क्या किया, इस ऑक्सीजन को दो बॉन्ड्स चाहिए. So one bond is formed from this and the other bond is formed from this. So we will have two bonds for oxygen. So this is also neutral. This was actually negative, but it used its negative charge to form a bond. So this is again a neutral. So all the oxygens have two bonds and all the oxygens are neutral. So this is a neutral compound which is known as molozonide. Now what is this molozonide? So this is a very unstable compound. Okay, तो हमने जो initial reaction लिखा था where alkene was reacting with ozone to give us ozonide. So this is not yet that ozonide. This is molozonide. Now what I will do in this, यहाँ पे जो ऑक्सीजन का इलेक्ट्रॉन है, every oxygen has two electron pairs. So it will use its electron pair to form a double bond. Okay. Now we are trying to make a cycle. अभी देखो किस तरह बनेगी. Cyclic concerted mechanism. अब ये यहाँ पर चला गया, ये कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड यहाँ चला जाएगा. Okay, so this will form from C single bond C. This will break and this will form a C double bond O. Okay, and if this oxygen is giving off these electrons, so what will happen? Now here this bond has gone to this oxygen. अब इसका तो वैलेंसी सेटिस्फाई हो गया. This is forming C double bond O. So this will give off this electron pair. So if you see, there is overall a cycle which is going on. पहले शुरू करना है the lone pairs. From lone pairs it is forming a double bond. From carbon carbon bond it is forming a double bond, and from here it is forming a O negative. ठीक है. अब let's understand where the break has taken place. Now this bond is breaking. This bond is going to break, right? So these are the two breaks that we'll see in the next part. अब अगर हम देखें तो ये क्या है? This is as it is. So this is written in this way. I'll just write. उसको rotate करके ऐसा लिख दिया. Now this is C double bond O. So this is C double bond O. Okay, and this is what? This is O. अब यहाँ पे आया नेगेटिव चार्ज. नाउ दिस इज व्हाट, दिस ऑक्सीजन हैज वैलेंसी से ज्यादा बॉन्ड्स. देयर आर 3 बॉन्ड्स. सो दिस विल हैव हाउ मच? दिस विल हैव अ पॉजिटिव चार्ज. ओके, अब यहाँ पे तो ये ब्रेक हो चुका है एंड दिस इज व्हाट, दिस इज सेम. सो इफ आई राइट दिस तो ये ऐसा रहा. नाउ दिस इज फॉर्मिंग अ C डबल बॉन्ड O, राइट, एंड यहाँ पे तो बॉन्ड ब्रेक हो चुका है. So that's it. So these are the two things which we are forming, right? Now this is a stable thing. ये क्या है? Ketone. But this is what? This is highly unstable. Okay? तो अब क्या होगा? अब भी हमें वो वाला कंसेप्ट यूज करना है. A negative attacking on a positive attacking on a negative. Actually positive never attacks, a negative always attacks on the positive. Now what I see, this is a negative thing, right? अब यहाँ पे कार्बन और ऑक्सीजन में ऑक्सीजन is more electronegative, so this would be delta negative and this would be delta positive, right? अब यहाँ पे इस मॉलिक्यूल में नेगेटिव सेंटर ये है एंड यहाँ पे इस मॉलिक्यूल में पॉजिटिव सेंटर ये है. सो द रिएक्शन वुड बी बिटवीन दीज टू. इस मॉलिक्यूल में ये डेल्टा नेगेटिव है एंड अब हालांकि हमें पॉजिटिव तो यहाँ दिख रहा है, बट आई हैव टोल्ड यू दैट दिस ऑक्टेट इज कंप्लीट. सो वेयर विल इट अटैक? दिस इज डेल्टा पॉजिटिव. ओके, so this delta negative will attack on this. Okay, now if I try to rotate this compound such that my reaction takes place feasibly, so how will this look? So this would be C
double bond O, right? So this was what we got. Okay. Now this negative is what? This is trying to attack on this. So I'll draw this with a different pen. So this is trying to attack on this because this is what? Delta positive. Now this is delta negative. So from its lone pairs, it will try to do what? Or rather than lone pairs, it can use this bond also. So from this bond, it is trying to attack here. So this is how the reaction should take place. Now if we see what happens next, see. So this is our carbon. I'll draw a little below. So this is our carbon. This is oxygen. Right? So what happens now if this is attacking onto this? It will try to balance the positive charge. So a negative and a positive will give us a neutral. So this would be one bond. So अब यहाँ पे oxygen है. This is O negative. So this is attacking on this carbon, right? So this is the bond which is formed. So we already have this two carbons attached to this. So I'll draw this here. Okay? And this one double bond is taking place, attacking on this. So this will be a single bond O. Okay? Now this is forming a bond with this. Okay? So this is the ozonide which we were talking about. अब इस ozonide के क्या क्या properties हैं? This is stable and this is explosive. Okay? How is an ozonide looking? अगर हम इसको ध्यान से देखें, I'll just write this in a proper angle. Okay? If you see this alkene, okay, I'll write this alkene here. अगर हम इस alkene को यहाँ लिख देते हैं, हमें क्या दिख रहा है? These two carbon chains are present here. Instead of the double bond in between, if I remove this double bond, let's say, okay, if I remove this double bond, what I see, there is one oxygen below and two oxygen above. So this is the structure of ozonide. तो हमें याद कैसे करना है? Alkene को ले लो, alkene का जो double bond है, remove that, and in between, from one of the sides take one single bond, from the other sides take the other two oxygens. Okay, so single bond oxygen and other two single bonds with two oxygens. So this is the structure of ozonide. Okay, so इसके ऊपर भी questions आते हैं that what is the structure of the intermediate or what is the name of the intermediate that is formed in ozonolysis. So you have to only remember the name. So this is ozonide, right? Now what will happen next is, अगर हमें ऐसा दिया हो, अगर हमें reaction ऐसी दी हो कि we have alkene, okay, so alkene, and if we have just ozone, तो ये कहाँ तक reaction आएगी? This reaction would be till ozonide formation. So this is the reaction till where it stopped. Now if with the ozone we have different reagents, only then the reaction will proceed further. Now इसके final आगे क्या products होंगे will depend upon what are the reagents that are used. Okay. So initially I had given you that it is zinc and H2O used. So what will zinc and H2O do? It will try to break this. Okay. So how will it break? The oxygen-oxygen bond is highly unstable. So this will break from here. This will break from here. Right? So this is like what? And ulta Y which is going. So this is how the break takes place. Now if it is breaking, so what I'll form? I'll form a double bond here and also a double bond here. So how will this look? This will look like, so ये है हमारे पास, यहाँ पे C double bond O बन गया है. And we have this carbon skeleton and we have C double bond O.
and this oxygen is being removed. If you see, it is being cut from both sides, so this oxygen is being taken off, right? So this is the final product that we get with respect to what? When we have zinc H2O. Now we'll see the different reagents, how different reagents will give us different products. Okay, so to understand how the reagents gives us different products, we will divide the reagents into two parts. Into three parts. So what would be the three parts? It will depend upon the work of the reagent. So whether the reagent is a reducing one, whether the reagent is an oxidizing one, or it is a neutral one, right? So depending on that, it will give us the products. So what will it do? So okay, I'll rub this also so that I get more space. Now I got what? हमें अभी तक क्या मिला था? Ozonide. So I'll draw this ozonide. Okay, so this is the ozonide that I have got. Now this ozonide can go to what? This can go to carboxylic acid. So the first classification is formation of carboxylic acids. So there would be some reagents which I'll tell you in a minute, which will give us carboxylic acids. The other reagents will give us what? The other reagents will give us alcohol. So this is a complete reduction. And the third set of reagents would be what? This would give us aldehyde. Right? Now there is a condition for carboxylic acid. When will carboxylic acids form? The carboxylic acids can form only when there is an aldehyde present. So it will not form carboxylic acid out of ketones. So what can this do? Only for aldehydes. And not for ketones. Right? So if we have in the final product as aldehyde and we have been given this reagent, immediately what we'll do, we'll convert that into acid. So what are the reagents? So it is H2O2. Okay. So this is hydrogen peroxide. Then we have chromium in the 6 plus 6 valency. Okay. Then the third thing that we have, so RuO4, and the fourth that we have is KMNO4. Right? So these are the four reagents that we will be using, or we will be given in the agos. Only then we can convert from aldehydes to ketones. Right? Now if I talk about alcohols, in alcohols what I have, so I should have a reducing agent so that it completely converts it into alcohol. So if you know that carboxylic acid is the oxidized form, सबसे ज़्यादा oxidized form होता है carboxylic acid, उसके बाद होता है aldehyde, उसके बाद होता है alcohol. Okay, so this is the reduced form, oxidized, highly oxidized. Okay, so alcohol में कौन-कौन convert करेगा? जो एक reducing agent होगा. So what are the reducing agents? Lithium aluminium hydride. Then we have lithium borohydride, and the third that we have is sodium borohydride. Right? So these are the three reducing agents which would be used. So ozone के साथ how is the reaction given? So if we have any alkene, so it is given like this: ozone and any of the reagents. Let's say if it is given H2O2. Okay, so then we'll form acid if there is an aldehyde form, or if I am given LiLH4. So what I'll do, I'll directly form alcohol. Okay, how will we do that? We'll also comment on to it. The next that we have is aldehyde. So aldehyde, how it is formed? It is from Me2S. Third is PPH. Second is PPH3. Third is zinc H2O.
Okay, so these are the 3 reagents, and there is one more reagent which is hydrogen palladium calcium carbonate. Right, so these are the 4 reagents that are used for conversion into aldehyde. Okay, तो ये इनमें से कोई भी एक reagent इस स्लैश के बाद वाले पार्ट में दिया होगा. Okay, so we have to just have a memory think कि memory में ये होना चाहिए कि कौन सा reagent converts into what. See, we can completely understand. अगर हम इन reagents को देखें, so these are what they have oxygen into them, and chromium भी किस में होता है, chromate में होता है. So this is like this is, let's say, CrO3. Okay, ऐसा रहता है. So if you see when there is oxygen present, so what is it doing? वो अपना ऑक्सीजन दे रहा है उस रिएक्शन को, तो किस तरह देगा? It will form acid out of it. So this is how we can remember कि अगर ऐसा कोई ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है तो उसमें ऑक्सीजन होगा, right? When there is a reducing agent, so reducing is done by what? The hydrogen. So there is presence of hydrogen in all the 3 reagents. For aldehydes, it is not that way. It doesn't have a clear distinction. So for aldehyde, we have to remember that these convert into aldehyde. Zinc has reducing properties, so it will not completely reduce, but it will do what? It will convert it up to aldehyde. Then hydrogen, palladium, calcium carbonate, then PPH3 and Me2S. So these will do what? Actually, all of them will try to abstract the oxygen that we have. So we have this ozonide. Okay? So this oxygen is being abstracted. So Me2S will what do? It will abstract this oxygen and इसी तरह यहाँ से और यहाँ से bonds टूटते हैं. Right? So these are the different reagents. Now what we'll do? We'll get into the reactions. So I'll keep the reagents as it is. Or rather, आप reagents एक बार याद कर लो so that I can write the reactions and you will be able to understand it. So I'll write the reactions straight away. So अब हमें मैकेनिज्म में जाना है क्या? नहीं, हमारे पास उतना टाइम होता नहीं है कि हम मैकेनिज्म भी करें एक एक क्वेश्चन के लिए. So for the entrances, we have to just get products from our question or from the from the reactants itself. So what is the first question? So let's say I have. So first question, R CH double bond CH, and then we have what? R and R. Okay. Then what I will do? I will subject this to 4 conditions. अब मैं क्या कर रही हूँ? इसे 4 conditions पे देखूंगी कि क्या क्या बनता है. Right? So what is the first condition? So the first condition is, I'll write the conditions. So I have ozone, Me2S. It can be written as a slash. Rather, how do they also write? They write as 1 and 2. So first ozone is used to form the ozonide, and only then we use the other reagent. So it is written as what? So ozone first and then Me2S. Then what? Ozone H2O2. The third reagent that we have, ozone LiAlH4. Right? And the fourth reagent that we have is ozone and Me2S. Right? Now we'll see what are the products formed into each. Now if we take the first reagent, now this is what? This is an aldehyde forming reagent. ठीक है? इस केस में क्या बनेगा? Me2S में aldehyde बनेगा. किस तरह aldehyde बनाना है? मैंने क्या बताया था? The simple thing is, इस C double bond C को हटा दो, यहाँ पे C double bond O लगा दो, यहाँ पे C double bond O लगा दो. So what will I get? R C
So this would be what? So this would be C double bond O and this would be hydrogen, right? तो अब तो हमें ये aldehyde मिल गया. Okay. The other thing would be what? A ketone, right? यहाँ पे we didn't have an hydrogen also initially, so it was this one. So how would a ketone be? So this is C double bond O, R and R. Okay. So this is what? This is an aldehyde. And this is a ketone. The next thing that we have is H2O2. Now H2O2 was in what? In the carboxylic acid reagents. So this will convert carboxylic acid only when we have aldehyde. So only when aldehyde is present. Okay. Now if we see, अगर तो we will get these two as a final products. अब अगर एल्डिहाइड प्रेजेंट है तो उस एल्डिहाइड को कन्वर्ट कर दो किसमें? कार्बोक्सिलिक में. कीटोन तो एज इट इज रहेगा. सो दिस विल व्हाट? दिस विल बी कार्बोक्सिलिक एसिड. सो दिस विल गिव अस व्हाट? RCOOH and this will be same as ketone. The other thing that we have is ozone with LiAlH4. Now LiAlH4, lithium aluminum hydride, is what? As a reducing agent. So this will give us what? R. Now this, see, initially what it is forming? Aldehyde and ketone, but इसका तो हमें reduced form चाहिए. So this would be what? The reduced form of this. So this would be RCH2OH. And what would be the reduced form of this? So this would be R and OH. तो अभी हमें ये मिल जाएंगे. एक ये अल्कोहल मिल गया. ठीक है. अब हम देखेंगे. Okay, Na2S तो हमने किया है. So what will I use? I will use zinc H2O. So this will again form what? Aldehyde or carbonyl. So aldehyde plus ketone. Okay. Right? So this is how the reactions are. Now we'll take even more examples. So what are the various examples that we can take? Let's say if I have benzene. अब benzene देखा जाए तो खुद में काफी स्टेबल होता है. Benzene में continuous resonance हो रहा है, right? So it will not actually give us this reaction in a normal conditions. इस पे अगर हम बहुत harsh conditions लगा दें, only then this gives us the reaction. Okay? So if I have now also, if you see for one alkene or one double bond, I was requiring how much? 1 equivalent of ozone. अब यहाँ पे तो कितने डबल बॉन्ड्स हैं? There are 3 double bonds. So how much will I require? I will require 3 equivalents of ozone. And अगर मान लो कि इसके साथ मैंने Ne2S लिया हुआ है. So what will happen? I have told you, alkene को तोड़ दो, alkene को तोड़ दो, and alkene को तोड़ दो. Right? जहां जहां alkene टूटा है, what will I have? यहाँ पे C double bond O बना दो, C double bond O, C double bond O, C double bond O, C double bond O, and C double bond O. ये बनेगा, right? Now, if you see what is the final product, एक हमारे पास कार्बन एंटिटी इंटैक्ट है. उसको क्या लगा हुआ है? इस कार्बन को लगा हुआ है C डबल बॉन्ड और एक हाइड्रोजन तो ऑलरेडी है सबके पास. सो दिस इज व्हाट? कार्बन H ऑक्सीजन. सो दिस इज व्हाट? CHO, राइट? सो दिस इज व्हाट? CHO. दिस इज व्हाट? CHO. ठीक है. अब अगर हम इसको देखें तो ये भी ऐसा ही है. दिस इज अ कार्बन एंटिटी. यहाँ पे भी क्या बन रहा है? CHO. So this will be what? CHO and CHO. And similarly with this, तो ये भी वही बनाएगा CHO and CHO. तो मुझे इसे 3 बार लिखने की जरूरत है क्या? नहीं. How will I write this? I will write this as it is giving me 3 equivalents of
दिस कंपाउंड. फाइन. अगर हम बात करें एक दूसरे कंपाउंड की, so what is the other compound? So it is a benzene ring again. But this is what? This is a toluene. O3Me2S. इस केस में क्या होगा? इस केस में we will have what? I'll have to write the position of double bond the other way. अब मैंने एक ही इक्विवेलेंट लिया है इसमें, ठीक है. So I have taken what? Only one equivalent. Right? So with one equivalent, what will I get? With one equivalent, now इसमें एक रूल हमें याद रखना है. Okay? So what is the rule? If you remember in the mechanism, what I was saying, that alkene is electron rich, and that electron rich alkene was attacking on the oxygen. So the first attack was what? From the alkene to the oxygen, right? तो alkene क्या होना चाहिए अगर हमें reaction fast चाहिए? So alkene should be what? Alkene should be electron rich. तो condition क्या होती है इसमें? Electron rich alkene. तो अगर मैं बात करूं कि अगर मेरे पास एक ही इक्विवेलेंट है, तो सबसे फास्ट रिएक्शन किसकी जाएगी? वो एल्कीन की जो कि इलेक्ट्रॉन रिच एल्कीन होगी. सो इलेक्ट्रॉन रिच एल्कीन की रिएक्टिविटी सबसे ज्यादा होगी, देन न्यूट्रल एल्कीन, देन इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट एल्कीन. ओके, सो दिस इज द ट्रेंड. नाउ इसमें से CH3 इज व्हाट? CH3 gives plus I effect. तो अगर ये plus I effect देता है, so this alkene is electron rich, right? So if this alkene is electron rich, I will have to break this only from here. So this would be the only part that would be breaking off, right? I could have written the double bond other way, that would break, so that doesn't matter from anywhere, okay? So this part will break. तो अभी हमें final product क्या मिलेगा? So this would be, right? And यहाँ पे CH3 है. मैंने बताया था जहां भी एल्कीन हो डबल बॉन्ड O को हटा दो, यहाँ पे क्या डाल दो? C डबल बॉन्ड O एंड C डबल बॉन्ड O. बाकी वैलेंसीज को सेटिस्फाई कर लो. सो दिस वुड बी व्हाट? C डबल बॉन्ड O. दिस इज व्हाट? कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन. Right? So this is how the final product we get when we have one equivalent. So always keep in mind what are the number of equivalents that are given. Right? Now we'll take more examples of this. Now there is one thing. If we have an alkene और एक alkyne, अगर हमें ऐसे दो चीजें हैं, तो किसका रिएक्शन होगा अगर एक ही इक्विवेलेंट दिया हो? So the next thing is what? Alkene versus alkyne, right? So if I take an example out of this, so this is how. So this is a C double bond C. Then we have, okay, so this is a C double bond C. So this is how the reagent is given. When we draw a triple bond, it is actually a straight bond, okay? And here we have a protecting group. We don't have to bother about this. So this is SiMe3. अब अगर इस alkene और alkyne पे one equivalent of ozone है, and then we have Me2S. So which will react? We expect that the alkyne should react, but no. It is alkene which reacts. So alkene reactivity is more than alkyne for ozonolysis, right? So what will I get? So मैंने तो कहा है कि कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड तोड़ दो. यहाँ पे भी एक कार्बन है, यहाँ पे भी एक कार्बन है, यहाँ पे C डबल बॉन्ड O लगा दो, यहाँ पे C डबल बॉन्ड O लगा दो. So this carbon is what actually? So if you see the initial reactant,
So what is the reactant? It is CH2 double bond, and this is a carbon. So 1, 2, 3, and this is a hydrogen. Okay. So now what I have to do? I have to just break this double bond. Double bond को break करो. And what do I have to keep? I have to add C double bond O and C double bond O. So what would be the final product? So this would be CHO, because यहाँ पे हमें क्या मिल रहा है? Aldehyde. Then there is this group, and then we have what? Alkene. और ये क्या बन रहा है? H2C double bond O. So what is this actually? This is formaldehyde. So carbon double bond O, hydrogen and hydrogen. Okay. So this will form what? Formaldehyde. अब ये formaldehyde की भी एक property है. Now this formaldehyde, if we are not given any second reagent, ठीक है? अगर हमें कोई दिया है, जैसे मान लो ओजोन दिया है, और अगर मान लो हमें सिर्फ दिया हुआ है वाटर, ओके, तो ऐसी कंडीशंस में व्हाट दिस विल डू, दिस फॉर्माल्डिहाइड इज वेरी वेरी रिएक्टिव, ये और ऑक्सीडाइज होगा. दिस इज द ऑक्सीडाइज फॉर्म ऑफ द एल्कीन, ठीक है, बट फॉर्माल्डिहाइड और ऑक्सीडाइज हो जाता है. सो व्हाट दिस हैपन, ये H2O फॉर्म्स H2O2. सो दिस फॉर्म्स H2O2, एंड इसका ऑक्सीडेशन क्या हो जाएगा? दिस विल फॉर्म CO2. So carbon, oxygen and one oxygen from H2O2, and this is H2O. सिर्फ formaldehyde के केस में when there are no reducing reagents given, then we will have, rather this water that is given, then we will have this carbon dioxide formation as well, right? So this was about the reaction. Now we'll get into one more thing, which is alkyne. So that is the last part that I'll be telling, and then what we'll do, we'll solve the previous year questions on ozonolysis. Ozonolysis एक ऐसा topic है जो बहुत favorite है. So this is a favorite topic for NEET, GATE, JEE exams. Okay. So NEET, not GATE, sorry. NEET, IIT, JEE, मेंस, AFMC, एम्स, कोई भी एंट्रेंस, किसी स्टेट का एंट्रेंस हो, सब जगह ozonolysis is very important topic. Okay, now what I was saying, let's say if I have only alkyne. अब alkyne के केस में क्या बनेगा? Now if this is an alkyne, so यहाँ पे R2 है, यहाँ पे R1 है. Okay, so this is the alkyne, right? अब alkyne के केस में क्या होगा? alkyne के केस में I have told you दो बॉन्ड तो तोड़ने हैं, वहां पे C डबल बॉन्ड O लगाना है. अब तो इस दो बॉन्ड को तोड़ दो, राइट? सो rather than breaking these bonds, so I have these 3 bonds, right? What I'll do, I'll break these bonds, और इन दो bonds को तोड़ के what will I get? यहाँ पे C डबल बॉन्ड O लगा दो, यहाँ पे C डबल बॉन्ड O लगा दो, right? How is it actually forming? If you see, if we have the alkyne, right? I have told you the पहली चीज क्या होती है ओजोन के साथ, पहले वो मोलोजोनाइड स्ट्रक्चर बनता है. So for the monozoite structure, it is like oxygen, or rather than monozoite, if I talk about the ozonide structure, oxygen, then here we have a carbon actually, R1, and this is the other carbon which is R2, right? मैंने तो उसके दो bonds तोड़ के ऐसा कर दिया, but there is also a third bond that is remaining, so this will still be there. ठीक है? So in short अगर हमें समझना है तो क्या होगा, दो bond तोड़ दो, C double bond O लगा दो. Alkyne में 3 bond है, therefore this will give us what? This will give us the carbon moiety will remain intact. वहाँ पे वो break होता था, the number of carbons were reducing in case of alkene, but in alkyne it will not happen. So अगर मैं इसमें ozonolysis करवा दूं, so what will I get? So this will be ozone
and in the presence of Ne2S, so this will be R1 C double bond O. ये कार्बन भी ऐसा ही है, ये कार्बन भी ऐसा ही. If you see how many carbons there are, this is R1, so 1 2 3 4, so 1 2 3 4, और इन दो कार्बन में क्या है, we have the C double bond O, right? So this is how we get. अब इसका नाम क्या है? This is a very special compound and this name is diketone, used in many reactions. अब इस डाइकीटोन की एक प्रॉपर्टी क्या है, that this diketone in the presence of water can convert into what? So let's say if I had water in this reaction, तो ये भी बन सकता है एसिड में. Okay? So in the presence of water, this diketone becomes reactive and this forms what? Acid. Okay? So what I'll do, I'll take this alkyne. Let's say I'll take an example of alkyne. I'll use two different reagents. Now if I have, let's say CH3, C triple bond C, CH3. Now I have two different reagents. So one is what? H2O2 and let's say zinc H2O. Okay, zinc H2O, and the third one is what? H2O2. Sorry, not H2O2. We are talking about the ozonolysis. So it is ozone, zinc H2O2, ozone and just water. Now zinc has the reducing properties, so zinc will do what? Zinc will दो डबल बॉन्ड तोड़ दो और वहां पे क्या डाल दो? C डबल बॉन्ड O, C डबल बॉन्ड O. तो अब वही करेंगे हम, CH3 C डबल बॉन्ड O, C डबल बॉन्ड O, CH3. This is called as what? Diketone. और इस केस में क्या बनेगा? In presence of water, like I told you, the diketone is very reactive. So this will form what? This will also break off, right? So initially what I'll form? I will form CH3, C double bond O, C double bond O, CH3. Now I'll break this and I'll form what? Acid. So this would be CH3, C double bond OH plus CH3, C double bond OH. If you see what are these names, this is called as acetic acid, right? If you see कितना अच्छा conversion है to form acetic acid just from alkene or to form carbonyls just from alkene. So we are breaking the carbon entity if it is an alkene and we are getting the smaller molecules. Okay? And एक और बात, एक ऐसा क्वेश्चन आता है ओजोनोलिसिस पे. Now we'll solve the questions, but one more thing that we have to remember about ozonolysis. Ozonolysis use होता है to find the position of double bond. Okay? जैसे अगर मैंने alkene यूज किया था पहले केस में, so what happened? So we had an alkene. Let's say we have कुछ तो ऐसा कंपाउंड है. Okay? अब यहाँ पे अगर हमने ओजोन यूज किया, क्या होगा? डबल बॉन्ड को तोड़ दो, डबल बॉन्ड O, डबल बॉन्ड O. तो ये हमें क्या मिलेगा? So these are 3 carbons, C double bond O hydrogen. These are 1, 2, 3, 4 carbons. So this is C double bond O hydrogen, 1, 2, 3, 4 carbons. So from the products we can find out what would be the position of double bond. Okay? So how do we understand that? वो हमें रेट्रोसिंथेसिस से समझेगा. Now let's say if we are given what are the products. अगर हमें ये कहा जाता है कि let's say for a reaction we have 2 products which are this acetone and the other product that I have is this. अब हमें पूछा गया what would be the starting material for this. So this is called what? This is retro ozonolysis. अगर हमें इसको फॉर्म करना है, जैसे हम यहाँ पे क्या कर रहे थे, कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड को तोड़ दो, वहां ऑक्सीजन लगा दो.
अगर हमें रेट्रो ओजोनोलिसिस करना है तो हम क्या करेंगे, 2 ऑक्सीजन को साथ में रख लो, लाइक वी हैव दिस वन ऑक्सीजन एंड द अदर ऑक्सीजन विच वी हैव, इन दोनों को साथ में रख लो, C डबल बॉन्ड O और C डबल बॉन्ड O हटा दो और यहाँ पे क्या बना दो, एल्कीन, राइट। इस तरह हमें फिर से प्रोडक्ट्स मिलेंगे, तो इसमें भी हम वही करेंगे, लाइक व्हाट वाज द रिएजेंट, दिस वाज इट, ठीक है। इसको मैं कैसे लिखूंगी ताकि ये ऑक्सीजन भी इस साइड पे है, तो मैं ये दोनों ऑक्सीजन को पास में लाऊंगी। सो दिस इज C डबल बॉन्ड O, देयर इज 1 कार्बन, अदर कार्बन, 3rd कार्बन और इस तरह, राइट। सो दिस इज हाइड्रोजन। अब मैंने क्या बताया, दोनों ऑक्सीजन को निकाल दो, राइट। रिमूव बोथ द ऑक्सीजन्स एंड इन केस इन द प्लेस ऑफ ऑक्सीजन हमें क्या यूज करना है, वी विल फॉर्म एन एल्कीन। सो दिस वुड बी द स्टार्टिंग मटेरियल जहां से हमें मिला होगा, ओके। सो दीज क्वेश्चंस आर आल्सो आस्क्ड। सो व्हाट आई टोल्ड यू इन दीज पॉइंट्स, it tells us the position of double bonds, and the second important thing that it tells us, it also helps us in retroozonolysis, ठीक है। इसका और एक पॉइंट क्या है, the intermediate is ozonide, okay। So these are important points. Now we'll start with the questions. So let's start with the questions. The questions will be appearing on the screen and we'll be solving the questions one by one. Now these questions are from various entrance exams. It is from IIT JEE, mains or advanced, then NEET and the various other state exams that take place, okay. So we'll have to see, once we solve the questions, we'll know how the question is asked and what is expected from the questions. And believe me, every year we do have one question from ozonolysis, okay. So let's start with the question. So if I have, so what is the question? The products of the following reaction are, okay. So what I have? So I have CH3, C triple bond C, CH2, CH3, okay. So what is used? Ozone and then hydrolysis. So hydrolysis, just understand that what is there? Water is present, just water. If you see, zinc is not present, okay. So there are 4 options which are given. अभी ये तो अल्कीन है, अल्कीन वी नो क्या करना होता है, बस ब्रेक कर दो डबल बॉन्ड, ब्रेक करके डबल बॉन्ड को यहाँ पे डबल बॉन्ड को लगा दो, ओके। तो अल्कीन सिर्फ अगर ओजोन होता तो ये बनता, बट ये क्या है, दिस इज अ डाइकीटोन। अब डाइकीटोन की क्या प्रॉपर्टी है, इन प्रेजेंस ऑफ वाटर, अब मैंने कुछ देर पहले यही बताया था, इन प्रेजेंस ऑफ वाटर ये क्या बन जाएगा, एसिड बन जाएगा। सो दिस विल ऑल्सो ब्रेक एंड दिस विल गिव अस एसिड, ओके। सो इफ आई ट्राई टू राइट द रिएक्शन और राइट द प्रोडक्ट्स, सो दिस वुड बी व्हाट, CH3COH and this would be what, CH3, so I'm writing from this side, CH2COOH. So this is what, acetic acid. Although they are not asking the names. So acetic acid and we have propionic acid. So what is the option? The option C. If you see at the C option, that is the right. So we have acetic acid and we have propionic acid. Okay. So let's get into the next question. So what is the question? Now we have acetylene. Okay. Now acetylene in ozone forms some compound X. Then in the presence of zinc, and see, zinc has a reducing property. Zinc के साथ water डाल दो, zinc के साथ कोई भी डाल दो, zinc के पास reducing property और कहाँ तक reduce करता है ये, aldehyde तक. Okay, and there is some product which is forming Y. Now what they have asked this Y compound. Okay, तो अगर हमें reaction देखें तो क्या होगा, ओजोन के presence में डबल बॉन्ड हो, हटा दो और ये बना दो, तो X क्या बनेगा हमारा, C डबल बॉन्ड O हाइड्रोजन, C डबल बॉन्ड O हाइड्रोजन. अब जिंक इन प्रेजेंस ऑफ CH3COH है, राइट. तो अब जिंक की क्या प्रॉपर्टी है, जिंक हैज अ रिड्यूसिंग प्रॉपर्टी. ओके, सो इफ जिंक रिड्यूसेस दिस, सो व्हाट विल आई हैव, सो दिस बॉन्ड विल ब्रेक. ओके,
and this aldehyde will get reduced to what? Alcohol. So this will form what? CH2OH. Rather, this bond will not break. This bond breaks when? This bond breaks when there is only water. Okay, so this will be CH2OH. Okay, and the other will also be CH2OH. So what I am doing, this oxygen OH is written in CH2OH. So this is how it is reduced. Okay, so this is the product, and which is the product? It is option A. Okay, so option A is the right answer. So what is the next question? Right, so the next question is, now we have a reagent which is CH3, C triple bond C, CH3. Now there is some X which is present, which we don't know, and then there is zinc and water present, and then the product is also given. So what is forming? A diketone is forming, C double bond O, C double bond O, CH3. Okay, so if this is forming, so what is the question? The X is what? So what would be X? We know that a double bond is removed, C double bond O, C double bond O बन रहा है, तो ये किस केस में होता है? ये होता है ओजोन के केस में. So out of all the three reagents, what is X? X is ozone. So let's look at the fourth question. Now, so the fourth question is what? Okay. Now the question is, an alkene having molecular formula what? C7H14. Now we know how are the molecular formulas. So if it is CnH2n plus 2, तो ये होता है alkene. CnH2n ये होता है alkene. CnH2n minus 2 ये होता है alkyne. Right? अब CnH2n है. So if you see C7H14, so 7 into 2 14. So this is fitting into this formula. तो ये क्या है? Alkene है, right? So we know that this is an alkene. So there is one double bond that is present. Okay. Now what is the question asked? If we have an alkene with a molecular formula this was subjected to ozonolysis. So इसका ozonolysis करवा रहे हैं in the presence of zinc dust. So zinc is also used, and equal molar amount of the following two compounds are obtained. So we know what are the compounds. So this is one and this is the other. Okay. Now what are they asking? The IUPAC name of the alkene is. अब हमें इस alkene से ozonolysis करके ये products मिलते हैं. Okay. Now we have to find out कि ये alkene जो है, ये जो starting material है, इसका IUPAC name क्या है? So if you see what all do we have to know, we should know that this is the formula of alkene. The second thing that we should know is the IUPAC nomenclature. So IUPAC nomenclature भी निकालना होगा. Now if I tell you about I have told you about the retroozonolysis. Retroozonolysis अगर हम करेंगे तो हमें starting product मिलेगा. So to get retroozonolysis बस दो ऑक्सीजन को पास में ला दो. इसको मैं ऐसा घुमाकर लिख दूंगी. So what will this be? C double bond O, CH3, CH2, CH3. अब रेट्रोओजोनोलिसिस में क्या होता है? C डबल बॉन्ड हटा दो और बना दो alkene. Okay, so this is the alkene. Already वो large image बना है. So what I'll write a proper one. So CH3, CH2, CH3, and what else do I have? CH3. Okay. Now this is the alkene. अब इसका nomenclature आना चाहिए. For nomenclature, what we want the largest chain. अगर हम यहाँ से count करें, let's say, and go till here. So it is 1, 2, 3, 4, 5. If I go here, 1, 2, 3, 4. So this is smallest. So 1, 2, 3, 4, 5. Here also we have 5. So I can take this. Okay, अगर मैंने ये ले लिया as a largest chain, तो मुझे कैसा मिल रहा है? Okay, so at 3 and 4, do I have to do numbering from here? No, the alkene should have the lower numbering.
So lower numbering will be from here. So 1, 2, 3, 4 and this is 5. So 2 पे methyl है and 3 पे methyl है. So what would be the name? So this would be 2, 3. So 2, 3 dimethyl. And what is this? This is pent. And what is the position of double bond? So this is 2. 2 or 3 पे है, but we take the smallest number which is 2. So this is pentene. So which is the right option? So it is fourth, D option. So D option is right. Okay. Next question. Now this is a little tricky question. Now what is given? So we are doing the fifth question. 1 mole of an unsaturated hydrocarbon on reductive ozonolysis gives 1 mole of each. Now the IUPAC nomenclature or the common names are given. So one is what? Formaldehyde. So this is formaldehyde. Then the other is what? Acetaldehyde. Now this is one thing that you have to remember. Methyl glyoxal. Methyl glyoxal is not a very common compound. So what is it actually? CH3, C double bond O, C double bond OH. So this is a diketone. ठीक है. अब हमें क्या पूछ रहा है? The hydrocarbon is. अब इन तीन में से हाइड्रोकार्बन क्या हो सकता है? ओके. अगर let's say now what we have to do, we understand that we want to do a retro-ozonolysis और हमें starting material निकालना है. So if I do what? HC double bond OH. Okay. So rather than writing this way, what I'll do? C double bond O, hydrogen, hydrogen, C double bond O, CH3, hydrogen, CH3, C double bond O. So I'm trying to write the compounds so that each C double bond is properly visible. अगर मान लो मैंने इन दो को जोड़ दिया तो एज इट इज ये दो मिलके एक कंपाउंड बना देंगे, राइट? बट वी ऑल्सो हैव दिस कंपाउंड. ठीक है. तो वी कैन नॉट जस्ट ज्वाइन दीज टू, राइट? मुझे एक ऐसा कंपाउंड चाहिए जो कि वो बाकी दोनों को भी ज्वाइन करे. सो व्हाट आई कैन डू, आई कैन यूज दिस कंपाउंड. फ्रॉम हियर आई कैन लेट्स से ऐड दिस कंपाउंड एंड फ्रॉम हियर दिस कंपाउंड. ठीक है. अब हमें ये पता है कि ये दो इसकी साइड्स डिफरेंट है. सो आई नो सी इसके साइड पे क्या है, यहाँ पे हाइड्रोजन है, यहाँ पे सी डबल बॉन्ड हुआ है. इसको क्या है, यहाँ CH3 है, यहाँ पे सी डबल बॉन्ड हुआ है. सो दीज टू कार्बोनिल्स आर ऑल्सो डिफरेंट. ओके. सो अगर मैं इसका नाम करती हूँ A, इसका नाम कहती हूँ B. नाउ B कैन ज्वाइन टू फॉर्माल्डिहाइड बट B कैन ऑल्सो ज्वाइन टू दिस एसिटाल्डिहाइड, राइट? देयर कैन बी टू पॉसिबिलिटीज. A can join to formaldehyde and A can join to acetaldehyde. Okay. So let's say acetaldehyde is C and formaldehyde is D. अब मैं we are having two options. So मैं दोनों options लगा के देखती हूँ. So B is joining with C. So B is joining with C. So B compound is joining with formaldehyde. Or D compound is joining with A part of the methyl glyoxal. A. Okay. So B, C, D, A. Right? Now I'll have to just position them that way. So if I keep this compound as it is, so CH3, C double bond O, C double bond O. I'll need more space actually. I'll write this a little below. Now what I have? CH3, C double bond O, C double bond O, hydrogen. Now B and C are joining. Okay. So यहाँ पे क्या होना चाहिए? यहाँ पे फॉर्माल्डिहाइड होना चाहिए. ऑक्सीजन ऑक्सीजन तो पास में लिखने हैं ना. A और D is joining. So these two oxygen should be near to each other. So this would be C double bond O, CH3 and hydrogen. Right? अब जहां पे भी डबल बॉन्ड O है वहां से निकाल दो डबल बॉन्ड O. जहां भी डबल बॉन्ड O है वहां से निकाल दो डबल बॉन्ड O. राइट? और वहां पे क्या जोड़ दो? वहां पे लगा दो एल्कीन. Okay. So if I write this properly, how would this look like? So I have CH3, then I have C double bond C, CH2,
then there is hydrogen double bond CH3 and other hydrogen. Okay, so this is one product that I have got. तो ये one possibility में ये एक product था. Now the other possibility would be what? So the other possibility is B अब D के साथ जाएगा, A C के साथ जाएगा. So the second possibility that I have, B will be forming a bond with D, and अगर B D के साथ जाएगा तो A C के साथ, and A will be forming a bond with C. Okay. Now B and D should be written nearer to each other. So I have C double bond O, and यहाँ पे D लिख दो. So C double bond O, CH3 हाइड्रोजन. Now this can written be anyway, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे हमें cis trans वाली चीज मिल रही है, so that is not asked. So that is a later part. Then what do I have? C double bond O and hydrogen. Now A and C are written together. So A and C, okay. So we have C double bond O and hydrogen and hydrogen. बस जहाँ पे भी C double bond O है उसको वहां से निकाल दो. Right, and then form what? Then form alkene. Right, now I'll just write a smaller version of this. So this is CH3, C double bond, CH3, hydrogen, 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 and hydrogen. Okay, so we'll try to match with the, so these are the two possibilities. Okay, now any one of this could be given because this is a multiple choice question. So this is one of the options is right. Okay, अब हम एक एक से मैच करके देखते हैं. Let's say if I take the first one, so it is CH2 double bond CH, no, if I match with this CH2 double bond CH double bond CH3, no, it is not matching with both of them. The other one is CH3 CH, no, it is not matching. Here CH3 CH double bond CH double bond and then CH3, yes, this is matching. So B option is matching with this. So let's see again. So if I have CH3 CH double bond CH CH double bond CH2, but then इसको CH3 लगा हुआ है. No, this is not matching. Okay, यहाँ पे CH3 लगा हुआ है. No. Let's look at the C option. Okay, B option is also not matching with this. CH3 CH double bond. No, it is not matching. Right? C option. So it is CH2 double bond. Then उसको एक CH3 है, यहाँ से CH है, double bond. Then we have CH and CH3. Yes, this is matching to C option. And if I look at this, so this is CH2 double bond CH, then CH3, right, double bond CH and CH3. So this is matching to D option. Okay, so this is a MSQ question. So MSQ में we have more than one option, right? So what are the right options for this? So we have C and D as the right option. Okay. Let's look at the next question. Right. So which of the following? Let me erase some part. Okay. Which of the following can be used to distinguish between 1 butene and 2 butene? So what is given? 1 butene and 2 butene. Now this is about the position of double bonds. यहाँ पे double bond first position पे ही है, यहाँ पे double bond कहाँ है? Second position पे है. Okay? So if you remember, I have told you about ozonolysis. कि ozonolysis also tells the position of double bond. So ozonolysis will definitely be an answer. So C is an answer. Okay, but this is MSQ type. Now if you look at the Bayer's reagent, what is Bayer's reagent? So this has KMnO4. Okay, and yeah,
So Bayer's reagent is in the presence of KMnO4. Okay, and it also has water, and it is an alkaline solution, a mild solution, right? So what does it form in presence of Bayer's reagent? Bayer's reagent में क्या होता है कि जो भी डबल बॉन्ड हो, लेट्स से अगर ये डबल बॉन्ड लिया जाए, डबल बॉन्ड का एक बॉन्ड हटा के यहाँ पे OH लगा दो, यहाँ पे OH लगा दो. So this is how the Bayer's reagent work. So दोनों जगह पे यहाँ पे भी OH लग जाएगा, यहाँ पे भी OH लग जाएगा. Okay, and in this case also, right? So we aren't actually getting position of double bond exactly because these two will not give us two different compounds in such. Okay, we cannot determine these compounds, so Bayer's reagent is not an option. Then the other question is other is hot alkaline KMnO4. Now remember, hot alkaline KMnO4 also works similarly as ozone. So if it is hot, now here hot was not given in Bayer's reagent, it is a mild or it is cold, but in hot alkaline KMnO4 it works like what? It works like ozonolysis. Okay, so it will do the same thing. अगर यहाँ पे हमारे पास एक alkene है और एक ये दूसरा alkene है, so यहाँ पे double bond तोड़ के this will give us what? This will give us C double bond OHH, C double bond O, and this. And here also it will break this, so this will give us C double bond O and C double bond O. Now there are two different compounds in the two different reactions, so we can determine them and find out. Okay, so B is also an option and C is also an option. And Tollens reagent does what? Tollens reagent helps us to find out the presence of aldehyde. So this is actually not aldehyde, this is an alkene, so this is not an option. Okay, let's get into the next question. So let's look at the next question. So what is the question? I guess it is 6. So ozonolysis of which of the following gives 2 molecules of acetaldehyde? So what do we want? 2 molecules of acetaldehyde. Okay, so from that one compound we should get 2 molecules when we break it. So if we want to find out what is the reactant, we do what? Retroozonolysis. So दोनों ऑक्सीजन को साथ में रख दो, and here also C double bond O, CH3 hydrogen. Now remove the double bond O, form a double bond C. Okay. Now which of them is giving? 1, 2, 3, 4. So it is what? 2-butene. So the answer is what? Option B. Okay. Let's look at the next question. Ethylene reacts with ozone gas to form the compound. Now what do we have? We have ethylene. So we should know the names of few compounds. Okay. At least the common names of them. Then we want to do what? Ozonolysis. Simple. C double bond C तोड़ के C double bond O बना दो. Okay. And what will we get? 2 molecules of HCl. So what is the answer? Option A. Next question. The olefins which on ozonolysis gives these 2 reagents. So one is what? Acetaldehyde and one is what? Propianaldehyde. Okay. So we have to just find out the retroozonolysis. And the other one is, okay, so if I remove these 2, just add a double bond here, बस ये है. अभी क्या है? 1, 2, 3, 4, 5. So this is what? 2-pentene. So what is the right option? D is the right option. Right? Let's look at the next question. Ozonolysis of 2-methyl-2-butene yields. Now we are given an IUPAC name. 2-methyl-2-butene. Okay. So first we'll write. So what is it? Butene. Now on the second position there is a methyl, and on the same position there is a double bond. So there is a C double bond C. Okay, so this is 2-methyl-2-butene. Now all I have to do is what? Ozonolysis. बस
बॉन्ड C तोड़ दो, यहाँ पे C डबल बॉन्ड O लगा दो. What will I have? C double bond O CH3. So one of them is acetone and the other is what? C double bond O hydrogen CH3. Acetaldehyde. So what does it give us? It gives us, so one of them is aldehyde, one of them is ketone. So does it give only aldehyde? No. Does it give only ketone? No. It gives both aldehyde and ketone. Okay. The next question is the final product formed by the ozonolysis of the compound. So we have RCH double bond C R2. Now what I have to do? I have to do ozonolysis. C double bond C तोड़ दो, यहाँ double bond O बना दो. So what will give us? This is RCHO. This is what? R2C double bond O. So this is what? A ketone. Right? So which of this is formed? See, RCHO is formed, R2CO is formed. So both A and B are formed. So the option is what? Option C. Right? So what is the next question? The alkene which on ozonolysis yields acetone. Okay? So if we are given retro-ozonolysis, so what I have told you, one thing what you can do is you can take the compound or you can take whatever the options are given, उसको तोड़ के देखो and then find out कि which of the following would give us the desired product which is given. दूसरा हम क्या कर सकते हैं? Just do the retro-ozonolysis. So we have C double bond O, C double bond O. So this is acetone, right? बस C double bond O, C double bond O निकाल दो, यहाँ पे alkene लगा दो. So which is this question? This option. So it is option C. Okay, if you see the option C, it is written in this way. So this is the right option. Okay. So C. Next option. Next question. The position of a double bond in an organic compound is determined by. Okay. So how can we find the position of double bond? We know it is what? Ozonolysis. So option A. Oxidation? No. Reduction? No. Hydrogenation? No. Specifically ozonolysis. Right? An alkene, next question. An alkene on ozonolysis give acetaldehyde. The alkene is. So what we have acetaldehyde. CH3 C double bond O H. Okay. So it cannot be just one acetaldehyde. Obviously it will give two acetaldehyde. So we write one more acetaldehyde. Okay. So if I want to find the alkene, just write double bond. So which is this alkene? This is 2-butene. Okay. So which is the right option? This is option B. So what is the next question? Next question is, this is a bit tricky question. Look carefully at this question. अब इसमें क्या कह रहे हैं? An alkene gives 2 molecules of HCHO. So what we are getting? 2 HCHO. Then what we are getting? 1 CO2. And what else we are getting? 1 CH3COCHO. CH3 C double bond O C double bond O H on ozonolysis. Then what is the structure? Okay. Now अब मैं क्या करूँगी? एक एक को ना ऐसे ओपन करके लिखूंगी. So C double bond O HNH 3 double bond O HNH. So this is 2HCHO. Now we have what? 1 C double bond O and 3 double bond O. So this is in कार्बन डाइऑक्साइड. कार्बन डाइऑक्साइड कैसे बना होगा? जब हमारे पास एक डबल बॉन्ड यहाँ भी होगा और यहाँ भी होगा, तो हम क्या करेंगे? दोनों डबल बॉन्ड को ब्रेक करके वहां पे क्या डाल देंगे? ऑक्सीजन. एंड देयरफॉर वी गेट व्हाट? कार्बन डाइऑक्साइड. सो दिस इज हाउ वी हैव डबल बॉन्ड. यहाँ पे भी डबल बॉन्ड होगा, यहाँ पे भी. ओके. देन व्हाट वी हैव? दिस कंपाउंड, दिस वन. सो द अदर कंपाउंड इज CH3 C double bond O C double bond O H. Okay.
compounds that we are getting. Now I have to find out कि कैसे होगा. अब देखो, when there are so many compounds, if you see 1, 2, 3, 4 compounds that we are getting, so इसको जोड़ना, अच्छा ये यहाँ से भी हो सकता है, इसके भी हो सकता है. There are so many possibilities. So rather than doing that, what we'll do in such questions, we'll solve from the options that are given. So if I take the options which I have, right. So what are the options? अगर हम पहला ऑप्शन लेते हैं, so what is it? It is CH2, C double bond. We know that there is one such, double bond which is together, CH2, CH3. बस अब जहाँ डबल बॉन्ड है वो तोड़ दो, यहाँ पे C डबल बॉन्ड हो. Okay, so what did I do? So we have this double bond. एक double bond I'll remove. So if I remove this double bond, C double bond O, C double bond O. If I remove this double bond, C double bond O, C double bond O. So what I am getting is, I am getting one carbon dioxide, one acetaldehyde. No, not even acetaldehyde. Okay, so one we are getting formaldehyde, but then this is not matching. Okay, so A is not the option. So B will also be not an option, because why? We need a double bond which is together. If we look at option C and D, okay, let's look at option C. So what is it? It is CH2, C double bond, CH3 and CH3. Okay, so here if I remove this double bond, I have C double bond O and C double bond O. If I remove this double bond, I have C double bond O and C double bond O. So I'm getting one carbon dioxide, one formaldehyde, and one compound which is not matching to this. So C is not an option. D is the right option. Now we understand. Okay, so let's just solve and find out whether D is actually the option. Okay, so this is C double bond C, CH3, CH double bond CH2. Okay, now we will remove one double bond. So this would be C double bond O, C double bond O. This would be C double bond O, C double bond O. This would be C double bond O and C double bond O. Now we are getting two molecules of formaldehyde, right? One carbon dioxide and one this molecule. So if you look at this molecule, what is it? It is CH3, then C double bond O, then C double bond O and hydrogen. Okay, so this is the compound which is matching to this. So which is the right option? Option D is the right answer. Right. So the next question is, ethylene reacts with ozone to give what? Now we just did this question, ethylene reaction with ozone. I'll just do it for you again. So ethylene, when it reacts with ozone, so just remove the double bond. So what we are getting? Formaldehyde. So what is the right answer? Option E. So this was the 15th question. Then the next question is, okay, the next question is what I am going to give you in homework. Okay? So the question is, let's start the question on the board. So this asking is easy. Right? So this is the question. Copy down the question or take a screenshot out of it, and then you have to solve this question and tell me. Okay? So this was all about the ozonolysis topic, and then we will be discussing more topics in the other videos. Okay? Thank you.